Pa i chih poimoh i chih gige a, tampi i gen a, kuate, mundang a leh tampi na za kha ta ding a. Himahleh tuni'n en leh uthuai i sa hi. Bible i phen ua, hong phen diu leh Bible. Mathai. Mathai bung 7 chang 11na ah aw. Mathai bung 7 chang 11na ah. 9na apat kon sim diam, 9 apat, 9, 10, 11. Noute laka kua ahia, tapa in tanghou a nget chiang a suang pe ding, ahihkeileh ngasa a nget chiang a gul pe ding? A gilou noute nangawn in na tate uh thawnpiak hoihte piak dan thei hi ve uchin, vantung a om noute Pa in a ngente kiangah thil hoih hon pe tawk lou ding maw, chi ve. Toupa'n a thu i sim i tan chiat in valon zosak hen. Ana en uleh, hiai genna ah, hiai leitung a om nou a hoihlou ten leh maw. Hiai ana genna kha, bang genna chi leh, nou a gilou a, a gilou noute nangawn in na tate uh a hoih na deihsak uleh. Ngaihtuah. Pa nih gen ahi aw hiai ah. Awle, nih gen. Aw, khatna pen a, hiai leitung a na pate uh ahihkeileh nou bang hi maithei. A hoihlou hi leuchin leh na tate ading a hoih na hih na deih uleh. Pa gen maw leh. Leitung lam pa gen ahi ve. A dik hia. Van a om na Pa un a hoih hon nak piak lou tel ding ahi chi ve. Amen. Huaiziak a pa nih om na hi dan ahi ve. I a theih thakthak leh. Kuate gen ding aw. Thumna nei ni. Pa Pathian, na kithuahpihna, na ompihna ka tang ua. Tuni bang kong kikhawm thei ding ka hi di ua aw ka chih lai un a, thawmhau mahmah ka om lai un, khotang zalen nong pia a, na thu ngaikhe thei lai ding a, koute nong pi ziakin na kipahthu kong gen uhi. Tuin a Toupa, nangmah itna, nangmah apan Pathian ka Pa uh na hihna gen ding a hong kisa ka hi ua, Kha Siangthou nangman a ka lungsimte uh hong khoihsak inla, mial thuneihnate lakkhiaksak inla, Jesu min a vualzou a, hiai ah Toupa itna hiai ah om ei ve chih Toupa kon theih thak nang un. Nangman hong pi in chi'n Toupa Jesu Khrist min in na kiang kong thum uhi. Amen. Kei kha nidang a school kai ing a, chip chapang mawk le. School kai ing a maw, school kaina uah teacher khat om hi ve aw. Ka Hindi teacher pa uh. Khel a, khel hi mai. Hindi class om ngeingei leh bang chu damlou uthuai. Nou kha school ta neu kha school kai chiang khong a, i class teacher khel deuh te khong om leh maw, huai ni damlou thei hi leh na hak uthuai chi om hi. Hindi hong pai chih chiang a bang a chi deuh gige. Bangzah kita mi a ziak chiang a chu, chan siam leh khan dul het khut di. Mi zep e kek dou chu kizep lou mawngmawng nei ve ua maw. Na hamphat dan uh. Kou hamphat zaw. Ana thuak kha nou thuak kha lou. Kizep e kek, kizep e kek, kizep na ka kisa thei ua ziak a. A Hindi teacher pa chih chiang bang chu i dip khawm. School kai di bang leh ki ut lou hi ve aw. Na man uh maw. Huai bangbang a kha, i ngaihtuah di leh. Huai hun lai a kha, ken haksa ka na sak mahmah chu. School kai di bang leng haksa sa, student te a bawl dan kha nuamsa lou. A mel ka ngaihtuah chiang a leh ka mang khol leh mang mat lai tutan, maw. Bangziak hita huaiziak a Hindi a kichi ngeingei leh ka lungsim a kha a dik lou, amah mel toh bek mat chepchep kei ve. Tutan a. Huaiziak a Hindi theilou lou. Vai film leh en peih lou. Bangziak hita amah ziak. Om hial chi dan deuh. Ka gen nop maw. Hindi teacher ka hong kigen chiang kha, kei a kha, huai ka sir pa uh mel lang in chin, amah character di lang zun dun ei ve sek a. No. Nang pa a kichi chiang in a, maw. Nang mi, nang bang a kilang na mai a. Pa i chih chiang in a nang a bang a kilang kha de aw. Pa na chih chiang in a na lungtang a bang a kilang a. What comes in your heart when you hear the word father? A buaihuai mahmah khat pen chu, hiai hi lai ve. Teacher te chu Saturday, Sunday bek a kimu lou a ka. Hilou maw. Ahihkeileh Monday hong pai lou, hong pai zenzen in Tuesday, Wednesday hong pai, Thursday kal khat a thum bek hong pai lel a ka, huai kal khong chauh kisubuai kha. Hilele huai trauma hong pia hi kawmkawm a, innsung kuan a maw, i pa, i image chi mai ni, i pa i chih pen, ei i ngaihtuahna a, i lau leh chu niteng a lau ki dei ve. Na man uh hia? Maw le, nang a bang om na pa, i ka gen mah bang in a, Hindi teacher pa ka chih khat hon dawk ka chi ve maw. Nang pa na chih bang hon dawk, na lungsim a bang om. Hang hat maw. Hang hang mai pa maw kawt. Mi tengteng pa di bang huai bang sa. Ahihkeileh heh baih. Ahihkeileh muanhuai lou. Ahihkeileh khamtheih hi. Nungak khong sai. Ahihkeileh pa chih leh thei kha vet lou. Chih bang om kha hia. Hichi'n om kha ngei ua, kua hiam khat na muan na muh ut, na kihou a na kihoupih ut. Hilele, amah toh na va kihou di kha, amah kiang a na va pai di kha, lau. Bang ziak i ta, what if he hurts you? Chih kha. Maw. There's someone whom you really wanted to talk to, maw. But you don't have the courage because you were frightened that he might hurt you again. Chih kha. A kihoupih ut chom hileh, na va kihoupih leh chang, den chia ka chih lou, na hong gen kha leh, chia ka pau ngam dah di, chih kha mak sek. Khatveivei, huai dan a i pate kia kiportray kha nak hi aw. A tamzaw a ding a. Na man uh maw. Pa image sia, na man siam uh hia. Sawt gelou di ka hi tuni. Pa image sia. I ngaihtuah chiang a, a lauhuai dan a ngaihtuah den. Huai in ei hon sun a, maw. Nou na pa uh bangchi na ngaihtuah ua leh. Leitung a na pa pen uh bangchi na ngaihtuah ua leh. Huaiziak a i pate bang strict lua. Maw. Ahihkeileh thil bang hi, thil bang demand pahpah mai uh. Ahihkeileh mi bang saw tuntun uh. Maw. Ahihkeileh mi bang na hi chiai ve, na hi chiai ve, na hi chiai ve chi pahpah uh maw. Na man uh hia? Hiai dan deuh pa i neih khak chiang kha, ei leh Pathian pen i ngaih di bang a kingai theilou ve. Na man uh hia, a ziak chu, ka Hindi teacher dang khat hong pai dek mawk leh ken ka lungsim a huai pen hong khai chiang a, a ut lou, ut lou chi di kei ve, tutan a leh chi lai di kei ve. Maw. Huai bang a pa i chih chiang a, i pa a image i na koih khak pen kha, distort, bangchi a diklou a i na koih khak hong om tai ve. En leh, i pa, hiai leitung a i pa pen chu, bangchi a i chia leh, den a ka gen mah bang in a, strict lua, maw, puah lou ding, hichi ding, hichi ding, ahihkeileh demand, hiai hih, huai hih, ahihkeileh, na pass teitei di, huchi na hih teitei di, na zaw mah. Chi khong. Na huchi a hichi nei ve. Khong hon chih chiang a kha bangchi. En leh Pathian pen huai dan a kigingta. Na man siam maw. Pathian huai dan a kigingta van. Leitung a i pa om dandan a van a om Pathian leh huai dan a om dia gingta. Na man siam uh hia. Haksa lua a se ka pa, van ka pa pen leh ka pa leh. God is a strict God. Hi di hi lo. Demanding God hi di. What if I fail again? Hiai leitung a ka pa kipahna di leh mu zou lou ning a. Van a om ka pa kipahna di maw ka mu zou leh chia Pathian i ngaih di bang a kingai theilou hi ve. Leitung a i na tang khak lou chiang a. Na man siam uh hia? Maw leh. Na man uh hia? Mi toh om khop leh nuamsa lou. Public a om chiang khong. Di bang hom mai. Bang ziak i ta. Den chia mi hon judge kha leh, huai hon chi kha leh, huai hon chi kha leh, bang ziak i ta. Na father i pa'n hon judge khak sek ziak a, huai judge mi tengteng hon judge di khong gingta maw, ka puannak silh leh huai khong chi kha leh, hiai ka khut ka lik chiang leh huai chi kha leh, chi, buai gawp, chi khua nung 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 in, mi lak khong a om theilou, hi bang ling gon gon. Ha? Mi nong i chi kha leh, huai hong chi kha leh, chi bang ziak i ta huai a judging father i neih khak ziak a leh, huai dan a kiom i chin, huai sang a chu bangchi di. Ning huai luai chia, lau luai chia bangchi di. Isolate di maw. I can stand on my own. Mi ka poimoh kei chia nang chauh a room a om di. Na man siam uh hia? A ziak i thei uh hia? Na thei ta uh hia ziak hiaite khong? Ei kia i om ut ziak khong insecure nei chu, bangziak a insecure nei ta i chih chiang a, i pa'n hong piak khiak di pen bang hong piak khiak khak louh chiang a, ahihkeileh i pa bang i nek lua na beisan chiang a, ei i ding di bang a kiding theilou in chin, kithawm hau in chin, ei chauh a kua kiang a ki om in chin, khenkhatte bang room a kimawl mawl chi khong leh, hiai problem nei veve ua maw leh. Na man siam maw, insecure uh ei chu. En ve, mobile phone khong kimawl chiang a chu kua adjust diam lou. Ha? Ahih chiang a nuamsa uh ei voi. Judging father ana nei maw. Insecure nei ta maw leh. Na man uh maw. Ei leh Pathian kiang a i pai chiang leh insecure. Biakin a va paipai sang in leh mun khat a kei chek om leng nuam zaw in leh den cha mi tin hon judge chu. Pathian hon judge zaw mah lai di bangziak a, you have a judging father. A gimhuai maw hiai dan khong. Huai dan a Pathian i biak chiang a leh maw strict a strict ki ve. Sneng chik tak ngeingei leh zan a gana sak dan deuh sim a ding chat chat gige. Tutung buaina leh nal ka sak vang lak kei ve maw. Sepaihten thau kap chat chat din zan gana, Zonam Khandal play uh hi ve maw. Huai a play sang a na gen chu zan a gana play leh ding tang chat chat di uh hi che. Sepaihte kha, commando te khong huai chiang a kha mau tai bang thei di. Huai dan deuh a strict a strict di ahi chih i tak ngeingei leh zem di chia khong kingaihtuah maw Pathian pen. Bangziak a ta, i pate huai dan a, i na image, i na koih khak ziak ei ve. Chiang maw. Hiai ten kha bang a, hichi chiang a kha, bang chia leh, i na insecure na khat khat kong gen lai aw. Insecure ziak, bang ziak a chia. Amau kha demand ta uh ei ve, na pang ding, na zoh ding, hiai tan na tung ding, hon chih tuntun chiang a bangchi, insecure ta pang pang mai ua ziak a, spirit of, bangchi dia, competitivity, competitive mind na nei na dei ve huai chiang a. Na man hia? Tulaitak khong a leh i team ua khenkhatte khong bang leh maw, a nuang nau khenkhatte khong competitive mind nei kha thei uh ei ve ua. A chiang hia? Nou leh nei kha thei bangziak a ta, insungkuan ahi chia i hih chiang a, na hih ding, bangziak competitive mind nei ta, a pa deihdan a tang theih nang a competitive mind nei di. Na man siam uh hia? Na pa deihdan a tung zoh leh, you know, hiai zah hi zou kei leng, hichi pass kei leng ka pa kipak lou di, ka pa kipak lou chang heh di, chin huai chiang a kei ka lungkham di, huai chiang a aman hiai teng lei sak lou chia kilau maw leh. Na man hia? Huaiziak a competitive mind kinei ta, huaiziak a hiai dan a om di. Huai dan kha school a leh competitive in ei sang a sang zaw om chiang a, you know, pong teitei. Peace om mawngmawng lou. Na man siam uh maw? School a. Huai chauh leh hilou lai. Biakin a leh hi lai. Kikhopna mun a leh hi lai. Huai hun chiang a bangchi. Kikhopna mun a leh nong om chiang a nang sang a hoih zaw, nang sang a khami nawn, khami zaw na sak chia. Amau sang khami zaw gut in pang tuntun in gim a gim. Competitive mind, na man uh maw? Hiaite bangziak ei ta i chih, pa itna, pa apat a kha aman ana strict lua chiang a hiai dan deuh a maw mu te ve. Na heh lou di maw? Oh. A diak a khenkhatte bang maw, hiai dan a om khatte, a kau chu chilou ka hi aw. Hilele a pa uh army chihte khong maw. Strict huai chiang a maw leh. Hiai dan deuh a lungsim om chat chat ei ve. Huaiziak a insecurity nei den uh. Na man siam uh hia? A pa, hiai tha thoh ding, hiai hih ding, hiai hih ding, hi zet zet mai. Timing boss a khu si ke zet chet chet mai chiang a maw. Insecure mind hon nei ta uh ei ve, competitive mind nei. Hichi chiang a chu bang chia leh. A top, hiaite sang a sang zaw tum ding chi'n. Amau a niam chiang kalsuan zou nawnlou. Huai chiang a a pa'n sang zou lou di chih lau chin. A diktak a a lau pen uh maw. Mi phak lou di chih hilou chin. A pa sulungkim zou kei kha leh chih lau uh ei ve ua. Na man siam uh hia? Gimhuai chi maw hiai dan deuh a Pathian biak kha. Hiai dan deuh a om gimhuai maw i sung a leh. Maw leh. A ban a. Bang chia chih chiang kha. Hichi kong gila, they try to prove that they are capable. Maw. They try hard to prove, to find the approval of their father. Amau, ahi pen chu, amau nopsak mai leh hilou. Itna thu leh hilou, a pa approval ding deih a kalsuan teitei. Halau tak a kalsuan teitei ana hi gige ve hiaite. Huaiziak a, ei i pa i chih pen kha, demanding God, strict God, strict father, strict, bang a, demanding father, a pushing father, judging God khong ahih chiang a, judging father khong ahih chiang a Pathian leh, huai dan a koih in Pathian biak di bang leh maw, free lou hi ve hilou. Himahleh hiai Bible chang in a genna a kha, den a genna a, if then you being evil, know how to give your children, how much more your Father who is in heaven give good things to those who ask him. A chih leh, hiai leitung a a haksa ang chi, leitung a na pate leh, hichia om uh ahi a, amau leh nou a ding a hoih a hong deihsak ahihleh, van a om na Pa peng a hoih hon nak deihsak lou di chi ve. Amen. Amen. En hiai leitung a i earthly father pen kha, a diktak a kha i picture, i bang a leh, i God in heaven ki picture, i depict sak kha nak hi ve. Na ma siam uh hia depict ka chih chu. En sak kha nak. Hiai i earthly father pen bang bang a Pathian om dia gingta nak. Huaiziak a Pathian in biakin bang comfortable lou maw. Thugen tangtakte leh huai dan a depict un chin huaiziak a biakin kai bang leh free tak a ki om theilou maw. Himahleh Pathian pen huai dan a na hilou ve, Toupa min pahtawi in om hen. A chih leh, earthly father, in leitung lam a i pa pen bang a chi, omlou maithei. Maw, khenkhat tia bang om nawnlou maw leh. Absent maw, absent father, pa om nawnlou maw leh. Khenkhat tia. Hileh khenkhat tia om, hileh omlou maw leh. Ka chih chu om un chin hileh omlou. Na ma siam uh hia. Leitung a chu om uh, hileh koi om ua chih theih zoh lou. Khatveivei hong pai zel. A hong pai leh absent, ei a ding a absent father. Pa omlou, koi a om a. Where is he? Ka haksat lai a koi a om. Ka mittui kai lai a koi a om. Inn a ka om a, ka kah koih ngoih chiang a ka pa koi a om. Huaiziak a Pathian leh absent father omlou leh kigingta, na man siam uh hia. Leitung a i muh louh chiang a, van lam a i pa pen bang leh huai dan a kigingta. Himahleh Bible hichi a gen ei ve, hong phen di uh leh. Psalm 139 verse 2. 139 verse 2. Psalm 139 verse 2. Nang ka tulh leh ka dinna thei a, ka ngaihtuahna gamlapi akipan in leng thei hi. Amen. En di hiai omdan pen. Pathian in maw, eno, absent father. I leitung lam a i pa pen ana om nawnlou hi maithei, ahihkeileh i poimoh teng leng pe banglou hi maithei. Theisiam lou hi maithei, kei mun dang a om hi maithei. Huchia om himahleh, hiai Pathian pen in bang a gen a leh chih leh. Bang ahi na simna ua kigelh kha. Hiai Pathian pen kha Emmanuel Pathian ahi ve. Nang toh omkhawm den Pathian ahi ve. Amen. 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 Ngaih deuh ni chi di. Amen. En leh, hiai lam a leitung a i pate ana omlou hiam. Haksatna ziak a mun dang a om hiam. Ahihkeileh mun dang a va om khia hiam hi kha maithei, na kiang a om gige lou. Na haksatna leng theihpih banglou hi maithei. Ahihkeileh innsung kuan a om chin a, nang na haksatna te leng theihpih banglou a, amah chauh kibuaipih leh hi maithei. Himahleh hiai Bible in a genna maw, Pathian in maw, nang na tut leh na ding thei a, na ngaihtuahnate leh a gal apat in a thei chi, Toupa min pahtawi in om hen. Hallelujah. Nang lungmuanhuai, hiai Pathian van a om Pathian pen maw. Van a omlou, hiai a om. Maw leh, nang kiang a om ei ve, Emmanuel Pathian ei ve, Pa ei ve amah pen. Huai pen bang chi a chih leh, you know when I sit down and when I rise up. Ken hiai ka na ngaihtuahna tu, hiai ka na sim lai kha tu zingkal a ka lungsim a om. Nau nek om in chin. A nu toh a pa nen un chin. A tut chiang a. Ding. Nang na leh. Stu. Paina teng en. Bang ziak hita. Na ngaih lua. Ngaih chiang a maw. Nang haksa na sak chiang a. Na gim chiang na tut chiang a leh hon kai tou dom lou maithei. Sawt ding lou ta chia hong pawt in na deih chiang a leh omlou maithei hi. Ahihkeileh na kipuk chiang a hong kai tou di lou omlou maithei. Himahleh hiai Pathian in na tut leh ka ding ka thei, chi hi. Toupa min pahtawi in om hen. Aman na tut lai ken thei. Na ding lai ken thei. Aman maw, a mit nang a pat a la khe ngeilou hi bai. Ui hoihlou khat nei uma. Bangphu khat te. Na thei hia? A mai pek te. Bangphu khat in a mai pek te ve ua te. Et et thei ve. En, en, en. An bang a nek chiang a del tou in chin a nu lam bang kipei velvel kimuk tuk zel. Chen, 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 chen. A toh tai din chin lai sak leh bang, khong na chi khong maw khat vei bang la ka sak leh. Nang sak ka siam zaw chu ta diam. Ka gen nop pen tak chu ui dan an pei lou ka hi. Oh, hi leh bang chi dia, i thil hoih i sak te i en en ve leh maw. Mahlou maw. I deih thoh te i en en ve leh. A chih leh Pathian hong en en ei ve nang. Amen. Aman hon taisan lou hi ve aw. Hon taisan. Leitung lam a i pan hon taisan dan a, Pathian leh hon taisan dan a kingaihtuah in kithawm hau hong zum zel. Kia kigim zel, hong kaithou omlou, ka tut lai leh, ka lup lai leh, hong thei omlou, hong kaithou di leh omlou, na chi maithei. Himahleh hiai Bible na den na, na tut lai ka thei a, na ding ka thei a. A gal a pat in na gamlapi a na om hangin, na ngaihtuahnate ka thei hi. Hallelujah. En di, Jesu Khrist in maw. Maw, look at me. En un hon chi ve. Hong en leh. Hong en un chi ve Jesu Khrist in. Look at me. En un, look at the Lamb of God. Jesu en un chi ve maw. Na man uh hia? Bang ziak a et di? A mai et di ve Jesu mai. Oh. A ziak hong gen aw. Mi a heh leh a heh lou na theih ut uleh maw, a mai en leu chin. Na man uh hia? A mel si deuh te chu thu khat ahi a. Mi a taksa a dia lam en leu chin a. Body language siam ten chu thei zek mai thei ve ua. Hileh, hiai lam pang chu siam lou ngai lou ve maw leh. A kipah leh a kipah lou a mel a kithei ve. Huaiziak a Jesu, bang a leh, fix your eyes upon Jesus chi maw lai leh Jesu Khrist en. En di leh, ka gen maw pen maw. Bang ziak a Jesu mai en dia leh? Omdan chu hiai dan ngaihtuah leu chin. Pathian mai a ching zou lou kisa, in na tung chiang a na pa bang a mel bang, ana down deuh ging ta. A dark dia ging ta. Ahihkeileh lungkim lou dia ging ta. School na kaina a, na fail khak leh, ahihkeileh inn bang na tung khak leh, ana heh dia, dam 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 dia ging ta. A heh leh, a heh lou na theihna a chu na pa mai na en ngai. Hileh Jesu Khrist a mai en leu chin maw, amah heh mel ana pua lou den a nei ve. Amen. Hong en in ka mai chi. Nang heh kha leu chin. Na man hia? Na pa in a mai leh na lung ka pa heh kha deuh bang a chi. Maw, bang a chi deuh ka pa, bang a chi deuh. En ngam lou. Hong en ve. Na heh kha di. En leh ana nei pa. Pathian mai en leu chin maw. Pathian mai a itna tung ngaihdamna hong pe hi gige ve. Amen. Hallelujah. Khut beng ni Toupa Jesu a di. Kei pa huai hi ve aw. Maw. Ka ngaihtuahnate na theilou. A chi sek khat veve. Hiai leitung a om i pate la ngaihsak kha leu mahmah lou. Ka thoughts, ka ngaihtuahnate, ka deih leh ka deihlouhte bang. Ahihkeileh ka birthday ni bang, ka birthday ni bang, bang hilh kha thei zaw mah lai. Maw. Koi a ka deih, bang a ka deih, ka deihlouh leh theilou. Ka puan deih leh theilou. Ka thil deih leh theilou. Na deih bang a leh hong chi ngeilou. Birthday ni a leh inn a omlou. Ana pai khiak san khenkhatte bang ana hang zaw mah lai. Birthday ni kipak tak a lawm di chih lai a kilawm theilou zaw mah lai. Chih chiang khong a bang chi. Psalm 139. Phen nawn leh. Nang ka pawtkhiat leh ka lupsuk tel taka musuak chin a, ka lampite khempeuh na theihsa hi ahi. Amen. Amen. Nak thupi maw Pathian hiai a pen a. Aman maw, bang ahia chih leh i simna ah, earthly fathers pen chu, he may not know your thoughts, like, dislike, or birthdays maw. Himahleh, van a na Pathian pen in bang a chi a i chih leh, na pa in a bang a chi leh, ngentel taka hon theisuak, a vek a hon theisuak chi ve. Na kum zahte thei. En di, a muanhuai dan, Bible in a genna maw. Na samzangte leh khat khat in ka sim chi ve. Amen. Na nu leh theih ta leh na samzang zah in tung ta ka no. Pathian in thei ve kei ve. Amen. Bang ziak kei ta. Ken kichi ko ngaihtuah se keng a maw. Picture chu na manuam lo. Thil in sa sim sim. Doi sa loi cha. Sim sim. Ya, bang zah i da. Bang zah om dia. Cha sim sim dan a kha na sim sim sa leh Pathian i zam bang leh. Ana thei di ve. Ka ngaihtuahna maimai ahi o, na man siam uh hia. Huchituk a Pathian in ei hon thei ve. Van leitung lam a i pa pen hon thei lou maithei. Himahleh, hiai van a Pathian pen, na samzangte khat khat a thei a, na tut leh na din thei a, na lup leh na thawk thei hi chi ve. Maw leh. La khat om ve leh maw. Pa neiloute pa hi a, nu neiloute nu hi. A zoh bang a leh. A it ding neiloute a it pa hi. A zoh bang. Amah bel miten nunnopna kiching nei den zel hi. A zoh bang. Nang buai mah lou. Na, na, na. Ken gen se ngei kei ning ka Toupa hong itna. En ve, Pa hong itna, na man hia. Huai pen gen seng vual lou, hiai leh, Psalm 1, hiai tu i Bible chang simna leh, bang a gen a leh, chih leh, Psalm, det toh i simna, bang a gen a chih leh Pathian in kha, i hihnate tengteng aman hon na thei ahi, 139 pen a. Aman maw, ngentel taka hon tel in hon thei in chin maw, na tut leh na ding thei in chin maw, na pai na lup thei in chin maw. Na nunglam leh na malam ah hong um suak chi ve, i sim khawm i maw hiai. Hon siam pheng thak ko 139 na, Psalm 139. Ana ngai no. Na ngai ua leh ken kon sim di. Nang ka pawtkhiak leh ka lupsuk thei chin a. Kitel taka musuak chin a chi ve. A chih leh chu Pathian in kha i thilhih tengteng a vek a thei chin ahi ve. Na pa van lam a pa pen maw. So attentive in you. Hileh khat kon gen zual. Nang a attentive hi ve. Oh. Hileh a attentive pen maw, nang a hihkhial deuh, a hihkhial kei deuh, chi attentive hilou in chin. A hong it ziak a, na paina lamlam a naungek, paina lamlam na va etkol dan deuh a maw, hong ngenkol toutou ana hi ve. Amen. Huai ve Pathian itna, Father's love. Huaiziakin, ken ka nei kei chi ko. A hon kem tu di ka nei kei chi nawnlou leh tua pat. Amen. Hiai i Pa van a om Pathian pen maw, competitive. Bang a, judging father hilou. Huai ban ah bang, hon push maw. Demanding father ana hilou. Amen. Demanding father hilou. Huaiziak a en kha Pathian pen, hiai dan hi kei leh Pathian lungkim kei kha leh i na chih chih pen kha chu, i chih bang hong itnate dau kha leh i na chih chih pen kha hilou hi. Oh. A ban ah en suk lai ding a. Hui, in kha na mut na ken chin. A ban ah ka sim suk lai di. Chang 4-na, tangtawn Toupa aw, nang na theih vek louh ka lei ah thu himhim omlou hi. Nang ka nung leh ka mai a hon khiang chin a, ka tung a khut a hon hum na hi. Tuabang theihna kei dingin lamdang lua a, sang lua a, phak zoh vual hilou hi. Nang ka nung leh ka mai a, ka nung leh ka mai a hong khiang chin a, ka tung leh ka nuai hong khiang chin a chi ve. Na man hia? Zalam a i na gengenna ah, i pa omlouhna lam pang ah, i pa nang attack, Satan nang attack thei chi zel ve leh maw. Na thei maw? I nu omlouhna lam pang ah attack thei chi zel ve leh maw leh. Himahleh hiai Bible in bang a gen a leh i chih leh maw, aman a vekin ana um kual a chi ve. Amen. Tuni a na damnate leh maw, Jesu Khrist in hong it ziak hi'n chin. Aman non tai, Satan non, bang a i nu i pa ten i deih bang in a, ei lungkul bang in a enkol zou kei mahleh, Pathian ama deih dan tak hong enkol in chin. Huaiziak a tuni a nang a ding a, nang a na safe zone amah om ei ve. Amen. Aman maw, i giak a giak ban i gen i et sung na, ka nu gil sung a ka om lai a maw, hong phan chin a chi ve. Maw leh. A ziak, na nu leh na pa tha sang a hon thei chian zaw Pathian om lai, na pa i ngai pen. Amen. Toupa min pahtawi om hen. Hiai pa i ve leh ka deih gige ken. Nou zong kan leu chin, bang pa na deih pen chi leh chu maw, pa thei mi thei siam. Ka haksatnate hong theihpih, kikuppih thei pa ka deih na chi leh, na nei ve tuna. Amen. Hallelujah. Huai ban ah khenkhat ten bang ka pa etton tak hilou. Mi kiang ah hiai ka pa ahi chih leh zum. Kitonpih di leh zum. Maw. Ka pa huchi dan hi maw. Kei ka pa huai va chih leh zum, na pa kua a chih leh zum. Khenkhat chiang a bang, school kaina khong a parents call om chiang a na pa koi a om. Va gen di uh thuai hetlou. Omlou hilou, om. Hileh ka pa huchi a om i chin va chih di lah hilou. Na pa hong sawl ve chih a pa hi. Parents meet di chiang a bang leh, parents meet a ana pai di omlou. Parents meet a i pite khong pai. I ute khong pai mai mah. Zumhuai pipi tam a tam maw. Dan pa. Hiai ka pa ahi va chih di zong a zumhuai. Himahleh, thil tengteng sang a tungnung zaw Pathian pen, i khalam a, vangam a i Pa, our Father in heaven pen. Maw, thil tengteng sang a tungnung zaw Pa kinei hi, Toupa min pahtawi nung hen. Hallelujah. Huaiziak a haksatna, school kai khong chiang a leh ken pa neilou. Hiai dan a hong paipih di omlou, na chih lai leh, hong paipih Pathian in na om gige. Hong panpih Pathian na theilou kal a kal a suan gige hi. Amen. A ban a khat gen lai di. Ka pa zaw mi theisiam lou hi ve aw. Mi itna leh nei mahmah lou. Inn tung chiang a ka nu va zel, kei leng va zel. Ka hanghang mai. Hehpihna neilou. Na chi maithei. Himahleh van a om Pathian pen hehpihtu Pathian ahi. Compassionate Father. Amen. Hallelujah. Huai pen nang nei nei ve. Ka pa nong mangngilh a. Ka nu'n na thei kha kei, ka haksatnate na thei kha kei na chi maithei. Himahleh Isai bung 59 chang 15 leh 16na ah, "Can a woman forget her nursing child and not have compassion on the son of her womb? Surely they may forget, yet I will not forget you. See, I have inscribed you in the palm of my hand." Isaiah 49 verse 15 to 16 ah. Nu nawi pe lai in a, A ta a taisan kha, a ta ngaihsak lou in a, it lou in a, a taisan thei dia hia? Taisan thei kha mah inteh. Mangngilh leh mangngilh kha mah inteh. Himahleh ken nang hong mangngilh lou ka hi chi ve. Amen. Hon taisan lai in Pathian ken kong taisan kei a chi ve maw. Zalam in leh ka gen khin a, I have inscribed you in the palm of my hand chi ve. I have inscribed you in the palm of my hand. Huai ka na chih pen nidang a te na limlak neilou ka chi ve maw leh. Lim deuh limlak neilou hi ve. Gamlapi a kum 3 kum 4 bang gal lou dia kuan khe zel uh chiang a. Huai hun chiang kha a tate min maw, ka gen uh ka ta tu a. Ya. Na man uh maw? Na sa leu leh gen bang ziak kei ta a tate a mangngilh lou nang a. Haksa a sak hun chen chen chiang a leh huai a tate min khong en uh din hiai ka mu ngai cha pan la zel uh. Huai bangbang in a na nu leh na pa te'n hon taisan kha maithei a. Maw, leitung lam a na muan te'n hon taisan kha maithei a. Himahleh ken hon taisan lou ing a. I have inscribed you in the palm of my hand, chi ve. Amen. Amen. Aman hon taisan lou hi ve. Tuni'n hiai en leng uh faisai. En chu ui, eimah hatna a Pathian earn, Pathian kiang tung thei di. Hiai tan hi zou leng Pathian hon it di chi kingaihtuah maw. John chapter 1, 1 John chapter 4 verse 10. 1 John chapter 4 verse 10. Hiai ah itna a om, eite'n Pathian i it uh, ka chi ahi kei, aman a hon it a, siamnate phattuamna dingin a Tapa a hon sawl ka chi zaw. En di leh, eite'n Pathian i it masak ziak hilou, aman hon it masak ziakin chi ve. Maw. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loves me. A chi leh, ngaihtuah leh. Leitung lam a i pa pen chu, we want to earn love, his affection. Maw, through our works. Eimah nasepna tungtawn a, eimah hahpanna tungtawn a, leitung lam i pate kipahna di, amau nopsakna di, amau lungkimna di kihi tum. Himahleh hiai a pen a i et leh, Pathian in a hon hehpihna, a hon piak masak ziak a huaite kihi hi zaw. Na man siam uh hia? Lungmuang hia? A chi leh Pathian i biak chiang bangchi i bia ua leh, a hon sang lou di lau kei ua. Khotdamna tang hon sang khin ahi Pathian in a.